Nuummi arsaattarfissuarmut naalaartartut isiginnaartartullu tamassi tikilluaqqigitsi. Erniinnannguaq nalunaaqutaq sisamanut ukioq manna 2016-imi nunatsinni isikkamik arsaallutik pissartanngorniutivinnerni kikkut pissartanngussanersut unammissutigineqalissaaq, tassanilu Nagdlunguaq N-48 Ilulissaniit aamma B-67 Nuumminngaanniit imminnut unammisussaapput. Aap, tassa arsaattartut kattuffiat 1971-imiit pilersinnerit kingorna pissartanngorniuttut ukua tassa pissartanngortarsimapput N-48 quleriarlutit B-67-imiut aqqanillit, tassa pissanganassaaq aamma Nagdlunguaq ukioq manna pissartanngussaguni, tassa aqqanillit pissartanngorfigissavaat, taavalu B-67 aamma ajorsassagaluarpat tassa aqqanillit, kisianni ajugassagaluarpat 12, taavalu Nagdlunguarmiut tassa quleriaqqapput Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi pisortatigut ingerlanneqartarnerani. Takanna utaqqiinnarpugut unammisussat baanimut isaanissaat, tassa isaareerpata inuiattut erinarsuuterput atorneqareerpat unammineq, unammersuarneq aallartittussaavoq. Makkulu isiginnaariarpassuit maannakkut arsaattarfimmiilereerput, soorluuna inuit arlaliungaatsiartut maannakkut isiginnaariartut. Tassa inuppaalussuaqarpoq Naalakkaaqqaa qanga soorlu timersoqatigiiffik Nuuk finalertarallarmat. Tassa silass pitsavissuuvoq arsaaffigissallugu seqinnarilluni aneroqarpiarnanilu. Taamaammat immaqa atugassarititaasut aatsaat taama pitsaatigipput oqaluttuarisaanermi, tassami una arsaaffik ukioq manna pissartanngorniuffigineqartoq Iviaasaaqqat pujoraleqarnanilu aqialaarluni assut arsaaffigissallugu nuannerunarpasippoq. Tassa oqaatigisinnaavarput Nuup arsaattarfissuaq tassa 1964-imi pilersinneqarpoq, taavalu tassa atletikkertarfigisarlunilu qanga ilinniarfissuarmi aamma ilinniartut taamatut atletikkerfigalugu tassa 1967-imi aamma imaattoq arsaq kuulustuvit tassa taama ileruussillutik unammersuarfigisarsimavaat. Massakkullu oqaluttuarisaanermi 2016-imi nunatsinni Iviaasaaqqanik pissartanngorniunnerit ukioq manna siullermeerutaasumik ingerlanneqarput. Tassa arsartut piareersarput isaassallutik. Tassa malunnartumik oqaluttuunitsinni maani tassa ilaatigut oqaatigineqallattaasut tassa pujoralak taanna maqaasineqanngilluinnartutut oqaatigineqallattaavoq arsartuninngaanniit aamma isiginnaartuninngaanniillu. Taamaappoq. Uku aamma unammisussat taariikkagut Nagdlunguaq aamma B-67 apeqquserneqarsinnaanngillat. Taamatut finalimut angunnerat tamarmik maannamut ajorsartinneqaratillu målerfigineqarnikuunngillat, taamaammat uku taamatut finalernissaat pissusissamitut iinnartutut immaqa oqarsinnaavugut, tamarmik arsarluarlutillu takutitsilluarnikuugamik sapaatiummallu pissartanngorniunnerit uku aallartinneraninngaanniit. Nagdlunguarmiut eqqarsaatigalugu tassa siuarsimasut ukua Markus Jensen aamma Nick Reimerikkut, taakkua aamma qanoq ullumikkut arsarnersaat pissanganassaaq, soorunami aamma tamarmik N-48-miut, tassami ukua aamma B-67-ermiut tamarmik tassa unamminerat taamatut pissanganassapput, sukkasuukasiugami tamarmik siukka. Imminnullu aamma tamarmik ilisarisimalluarlutik ukiut arlallit tamarmik arsaqatigiinnikuugamik, taamaammat arsariaasertik tigugaangamikku kusanartorujussuarmik qaffasissorujussuarmillu arsariaaseqaramik. Soorluuna isiginnaartilluarneqarsinnaasugut ullumikkut. Aamma tassa Nagdlunguarmiut eqqarsaatigalugu Simon Denisen aamma taanna pissanganassaaq ullumikkut qanoq arsarnersoq, tassa arsarnerup unammersuarnermi aamma takutitsilluartut ilagivaat aamma taanna. Suu. B-67-ermiullumi aamma uku arsartui tassa misilittagaqartugut arlalissuupput aammalu Nagdlunguarmiutullu aamma nunanut allanut unammisartunik arlalissuarnik aamma ileqarlutik, taamaammat tassa imaattortorujussuuvoq, unammineq nuannerunartorujussuuvoq. Tassa arsaaffimmut isaanissaanut utaqqiinnarpaat. Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi ukioq manna B-67 finalimut annguttuusoq taavalu aamma aappaat tassani N-48 Ilulissaninngaanneersut. Inussivimminngaanniit, Inussivimmi tungaaninngaanniit isaassapput. Tappika Qaqqaq tungujorasaarlunilu qorsorasaaginnaavoq. Naalakkap Qaqqaa illersuisut tappikani ikuerrassimapput issiaqqatitillu. Nippakkunik pissanganassapput qanoq illersuitigissanersut. Illersukkaminnik. Tassa ukioq manna angutit pissartanngorniunnerani unammersuarnermi tassa 18-issaanik unamminerit ingerlanneqarneranni finalit ingerlanneqassapput. 15-it unammersuarnerani ukioq manna finalit aallartinneqalerput. Tassa siumanut aallartissapput arsaaffiup iluani isaassallutik. Takina. Unammisassat tamarmik kissassereerput, takuuk aatsaannguaq aamma kissasserlutik piareerput. Aajuku isaasut takusinnaavugut, dommerit siulliullutik iserput, taavalu sanileriillutik N-48 Nagdlunguarmiut aammalu B-67 Nuummiut. Dommeriusussat aajuku Michael Jensen, Daniel Jakobsen, Alfred Brandtilu, Karla Poulsen, dommerit sisamariassallugu sinaani aqutsiussaq. Tassa arsaattartut kattuffiit 1971-imi pilersinneqarnerani ukioq manna U-45-issaanik. Kalaallit Nunaat pissartanngorniunnerit allanneqartut aallartingajalerput, arsaattartut arsaaffimmut sassarterput. Tassalu timersoqatigiiffik B-67 Nuumminngaanneersoq aamma timersoqatigiiffik N-48 Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Tassa arsaattussat isiginnaartumik tungaanut. Aajuku tassa unammiussat. Pissartanngorniunnermi unammissapput Nagdlunguaq, Ilulissat aamma B-67 Nuumminngaanniit. Tassa Naalakkap Qaqqaa qorsooqqissuunik ilaatigut tujuuluarput Nagdlunguarmiut illersuisui. Taava aamma tungujortorpassuupput. Suu. B-67 illersuisui. Pissanganassaqaat nillialerpata qanoq nipeqartigissanersut. Aammalumi arsaattussat pissanganassapput qanoq ingerlassanersut. Tassa massakkut inuiattut erinarsuuterput. Tassalu unammisussaapput B-67, N-48. Massakkullu inuiattut erinarsuuterput aappissavarput. Tassa aaqqissuisuninngaanniit ajornartorsiuteqalaarput inuiattut erinarsuuterput, takanna arsaattussat utaqqipput. Tassa oqaatigissavarput Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi pissartaasarsimasut amerlanerpaatut B-67-ermiut aqqanilereerlutik, N-48-miut quleriarlutik pissartaasimapput. Tassa pissanganassooq ukioq manna unammeqattaarnerat 14-issaat ullumikkut ingerlanneqartut. Tassalu B-67 Nuumminngaanneersoq aamma N-48 Ilulissaninngaanneersoq. Tassa Naalakkap Qeqqa inoqangaatsiarpoq. Tassa inuiattut erinarsuuterput atoreernersut takanna arsartussat. Tassalu B-67 aamma N-48. Nammineq aallartissapput. Tassa oqaatigissaapput. N-48 isersimaqqaartussat siulliit tassalu nummer 3, Anna Kvist, Peter Rosbach, Nick Reimer, Niels Jørgen Jensen, Gabriel Petersen, Marmaniat, Kalle Lund Mathiussen, Simon Dennisen, Markus Jensen, Peter Laubach, Aqqalutsiaq Pedersen Jensen, Lars Erik Reimer, arsaaffiup taanna bænkimi issiasussat tassa målmandip aappaat tassa Christian Egede, Minik Olsvig Svendsen, Kalle Zachariasen, Aqqalunnguaq Henningsen, Kalle Rosbach, Aputsiaq Gabrielsen, Sten Villadsen, Louis Petersen, aamma Hansinnguaq Lennert. Taava B-67-imi isersimaqqaartussapput. Tassalu Kunani. Niels Svane, Anders H. Petersen, Johan Bistrup, John Louis Broberg, Mads Marie, Ari Hermann, Lotte Svane, Aputsiaq Birk, Hans Brumested, Nicky Petersen, arsaaffiup avataani issiasussaapput Ari Malik Hermari, Peter Knudsen, Jens Frederik Nielsen, taavalu Kasper Tornsvang, Paul Thomas Kuku, aamma Norsaq Lund Mathiussen, Marco Geisler, Johannes Kritzilu. Tassa Nuummi silagissorsuuvoq. Naalakkap Qeqqa inuussuarnut ulikkaavilluni. Tassa unnginnannguaq sungiusaasuunik apersuinerit ingerlanneqassapput takanna Finni piareersalerpoq. Ja, Finn Nielsen takanna piareerpoq. B-67's træner, Tekle Gebrelul, hvordan har I forberedt jer til finalen i dag? Og her, vi har studeret dem lidt under turneringen og i puljekampene. Og så har vi trænet selvfølgelig meget lang tid, og vi trænede lidt i går. Også vi snakker en hel del om kampen i dag, så vi har forberedt os så godt vi nu kunne nu. Så vi er klar. Ja, og begge hold har jo ikke prøvet at få mål imod sig, så det er vel et af de kampe i kampen, der skal kæmpes. Ja, det er det helt sikkert. Og altså, de har selvfølgelig gør det om bagved, og de har faktisk også en rigtig god målmand. Det er vi fuldstændig opmærksom på. Men kan vi overtage midtbanen, så er jeg helt sikker på, at vi kommer til rigtig mange chancer. Ja, det er vel meget derinde, kampen i kampen skal foregå. Hvordan har du sagt til dine spillere? Ja, altså, vi skal presse højt, og vi skal erobre bolden ret tidligt og være lidt kontrollerende. Og så når de har bolden, så skal vi gå på dem simpelthen med det samme og erobre bolden så tidligt som muligt. Det er vores gameplan, ja. God kamp. Tak skal du have. Tak. Tassa oqaatigisaarput B-67-iat sungiusaasut oqaatigivaat tassa ukioq naallugu sungiusarsimallutik aamma taanna atorluarniarsaralugu unammersuarneq ukioq manna finalimut angunnertik aamma atorluassallugu aamma målmandiusartoq Loke Svanep assorsuaq aamma pitsaasuusoq eqqartorpaa soorunami aamma arsartuni eqqartorlatsiarpai massakkut tassa dommeri. Paanimi dommeriussooq Mika Ege Jensen, avataanilu dommeri linjevogteriussooq Daniel Jakobsen, Albert Brandt, nerriimmilu dommeritut inissisimassooq Angerla Poulsen. Takanna anføreria tassa Nagdlunguap Kaali Lund Mathiussen aamma Loke Svane B-67 makitsilerput. Tassa oqaatigissaarput Nuup arsaattarfissuani inuppassuit. Ukioq manna angutit 2016-imi Kalaallit Nunaat pissartanngorniunnermi naggataarutaasumik finalit ingerlanneqarnerani B-67 aamma N-48. Tassalu B-67. Soorluuna Loke Svanep toqqaasoq arsaaffiup. Tassa Ilorlermiut aallartissat soorluuna B-67-ermiut ilummutaassapput N-48-miut. Silammut B-67-ermiut. Tassa oqaatigisinnaavarput Nuup arsaattarfissuaq tassa ulikkaavippoq. Naalakkaqqaa inussiarneq ulikkaarpoq. Tassali unammersuarnerit. Naggataarutaasumik unammersuarnerit unamminerit 13-issaat unammisut ulluni taakkunani. Naak 14-issaat. Tassa takanna dommeri Mikael Jensen. Takannalu Finn Nielsen oqaloqateqassaaq. Finnimut nipperput. Nagdlunguami sungiusaaqataasoq René Fleischer, qanoq ullumi piareersarpisi? Tassa piareersarluarpugut, ippassaq freernikuugatta tassa ippassarluni piareersarilerpugut, piareersarnerput aallartipparput ippassarlu. Tassa tamassi suli isertitsiffigineqarnikuunngilasi, immaqa aamma taanna ingerlatiinnarniarsarissuarsi. Suu, tassa aallaavigeqqissuarput forsvari sapinngisamik illersussuarput, illersuiffissarput. Allannguilaarnikuuvugut ilarput seeqqumigut iluaalliormat. Taanna kisianni allannguutiginikuuarpugut. Kisianni arsartuut tamarmik piareeqqapput. Siukkasi taakku sukkasuut immaqa aamma sakkuissallugit eqqartorsimassavasi uani unamminissami? Tassa siukkarippugut, kisianni aamma forsvarigippugut, akeqqagut aamma taamaappoq. Tassa Sakkunnguit tamaasa atorluassuugut. Unammilluarisi. Periarfissarsigaluarpoq tassa, John Lou Broberg iserteriaraluarpaa kisianni målip napasuat qulaatilaarlugu massakkut N-48-miut målsparkissapput. Talerpiata tungaaninngaanniit ilummut nalitsivoq. Arsaaffiup titarneq nallerlugu N-48-miut arsaq tiguaat, B-67-imiut arsaq tiguaat, Aputsiaq Piak talerpiata tungaanut. Arsaq B-67-imiut ingerlatsipput, tassalu Mika Davidsen, Anders H. Petersen, B-67 ingerlatsipput, nummer 10, Mads Maki. Tamarmik inissillutik siuaqqavallaarnatik utaqqimaarnerup pasittutut unamminerup aallartinnerani isikkoqarput. Ari Hermann kingumut tunniullugu Mads Makimut, kingumut Niels, Mika, Niels Svane. Niels Svane. Niels Svane Aputsiamut. Anders H. Petersen siumut. Nick Petersenimut tunniuteriaraluarpaa, N-48-miut siulliuffigaat, John Louis Broberg arsaq B-67-imiut tigorpaa. Niels Svane Aputsiaq Piakkimut. Talerpiata tungaanut tunniullugu Hans Bromstedimut, Hans Bromsted kingumut Aputsiaq Piakkimut. Saamiata tungaanut Niels Svanemut, arsaaffiup titarneq nallerpaa, periarfissarsiorpoq siumoorussalluni Johan Bistrupimut, kingumut tunniuteqqillugu Niels Svanemut. Unitsinni tassa siullerni B-67-ip arsaq tigumminerujussuuaa aamma Nagdlunguaq utaqqimaarnerup niarpasilluni inissisimagami maannakkut tiguugamikkulu ingerlaannaq sukkasuumik siumut. Nick Reimer ingerlaannaq siumut Markus Jensenimut. Markus saamiata tungaanut sukkasoqaluni siumut ingerlatsivoq aammalu qaangiuniarsaralugu B-67 assersuisui. Uani Ari Hermannilu arsaq pilerngунnerani uani arlallinnerani takusinnaavarput Markup ajakkamiuk Ari Hermanni, taamaalilluni frispark tassa taanna eqqartorsimagunarlugu Nagdlunguarmiut arsaq tiguaamik sukkasuumik siumut saassussinittartut uani takuarput qanoq sukkatigisumik siumut saassusseriataartarnersoq, tassa taanna B-67-ip mianersuutassaa arsaq annaagaangamikku Nagdlunguarmiut ingerlaannaq siumut sukkasoorujussuarmik ingerlasarnissaat. Tassa massakkut B-67-imiut arsamik ingerlatsipput, Hans Bromstedip arsaq angumeriaraluarlugu avammut angusinneqarmat B-67-iminngaanniit massakkut N-48-miut indkastissapput. Aqqalutsiaq Pedersen Jensen siumut Qutsiakkut B-67-imiut siulliuffigalugu arsaq tiguaa Nicky Petersenip, Nicky Petersen Anders H. Petersen kingumut Mads Makimut, Mads Makimut talerpiata tungaanut Hans Bromstedimut kingumut kannertunniullugu Johan Aputsiaq Piakkimut, Aputsiaq Piakkiminngaanniit saamiata tungaanut Niels Svane, arsaaffiup titarneq qaangerlugu periarfissarsiorpoq siumoorussalluni Johan Bistrup, Johan Bistrup kingumut tunniullugu Mads Maki. Mads Makimut, Mads Maki Johan Bistrup. Anders H. Petersen. Ari Hermannimut. Ari Hermann arsamik ingerlatsivoq qeqqanut Anders H. Petersenimut. Anders H. Petersen. Simon Benesen, ajatsigiami tassa Anders H. Petersen ajakkamiuk isummitseriassapput. Tassa taakkua aatsaannaq Nagdlunguarmiut periarfissarsigaluarput eqqartortariaqarpoq tassa Markus Jensen taanna sukkasuugami. Suu, tassa taamaammat B-67 mianersuuteqqissaartariaqarpaa arsaq annaaniariarlugu inissilluarpallannartarnissartik. Frispark ungasianiit aajuku. John Lou Broberg aamma piareersarput. Niels Svane. Niels Svane isimmitsillaqqissukasiugami aana misilippaa aammalumi inissilluavillugu kisianni målmandi Gabriel Petersenip asserpaa anivorlu arsaq talerpiata tungaanut B-67 saassussarfiani. Nick Petersen, naamik, iliata Hans Bromsted, talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanooriassalluni piareersarpoq. Siakkut qeqqanut. Kisianni Nagdlunguamit siulliuffigineqarluni. Aamma arsaq tuaviorneqartoq. John Lou Broberg B-67-imiut arsaq tiguaat takanna. Tassa Michael Jensen sikkerpoq frispark B-67-imut. John Louis aana arriitsinnerani. Talerpiata tungaanut John Louis Broberg kingumut tunniuteqqillugu B-67-imiut saamiata tungaanut. Anders H. Petersen, John Louis Broberg. Qeqqanoralu Anders H. Petersen periarfissarsioraluarpoq kisianni Nagdlunguarmiut Peter Rosbachip anisimmagu B-67-ermiut qeqqanorissallutik. Taakku pikkoriffigisorujussuugamik B-67-ermiut panteqattaarlutik. Nagdlunguarmiut taamaammat qeqersimarfigissavaat arsaq tunniunneqariartoq. Tunniussisut aamma alaannarnagu malittassagamikku qanilleqqallugulu. Takanna Johan Bistrup, qeqqanoralugu tassalu. Periarfissarujussuanngorngajappoq. Nikki sassartaraluarpoq kisianni tassa. Aana arriitsinnaaq takusinnaavarput. Attorneqarnani iluamik arsaq anisoq. Nagdlunguarmiut attoqallassimammagu B-67 qeqqanoorujussuanngorput, talerpiata tungaani massakkut. Qeqqanut qutsiakkut aamma Niels Svane. Niels Svane niaqqummikkaluarpaa målillu niorlugit. Tassa. Nagdlunguup siulleq tikissimaqqissaartariaqarpaat taamatut hjørneraangata akeqqatik periarfissassinnginniassammata. Gabriel Petersen, siumukanneq, Markus Jensen, aamma målmand kisermuutingajalluinnarpaa, aajunalu isertillugu. Taavittugu Markus Jensen. Målmandimi arsaq siumoorneqartoq. Nanginneqarluni Markus Jensenimut, Markus Jensenillu una periarfissaq aamma annertunngitsutut oqaatigisariaqaraluartoq inissilluarlugu måli teqeqqorpiaatigut arriitsinnaanera takusinnaavarput. Isertikkaa minutsit arfineq-marluk ingerlareersut aajuna Aputsiaq Birkemit malinneqarluni kisianni suli ungasilaarlugit målit. Svane periarfissinngillugu. Nagdlunguaq isertippaa B-67-imut tassa uani ukioq manna pissartanngunniunnuni måli isertitsissiutigineqartoq siulleq. Tassa immikkoortoq siulleq minutsit arfineq-marluk ingerlareerput N-48-miut isertitsipput, tassalu isertitseralugu Markus Jensen. Massakkut tassa arsarneq avammut B-67 ilummuussalluni Hans Brumested. Aputsiaq Birkemit tunniullugu talerpiata tungaanut saamiata tungaanut ingerlatsivoq Niels Svane. Unammineq ammarsimanngippat ammartutut oqaatigisariaqarparput taamaalillugit B-67 sukataarigaluarlutik isertitsiniarsaarlutik. Periarfissarsiorpoq Johannes Bistrupimut, Johannes Bistrup qeqqanooriarlugu Nicky Petersen siumukanneq isimmitseriaraluarpoq kisianni asserneqarluni tassa B-67 aamma periarfissaq ingerlattaarput. Arsaq peerneqarpoq. B-67-ermiut arsaq tiguaat Aputsiaq Birk. Hans Brumested arsaaffigitigaaq qaangerlugu periarfissarsiorpoq siumoriniarsarluni Nick Petersenip tiguaat kingumut tunniullugu Bent Maqimut, Bent Maqi siumut qunneq, qeqqanoralugu Johan Bistrup, Mads Maqi. Tassa B-67-ermiut arsaq anisinnassaq avammut. N-48-miut utaqqisoqarsimaammat B-67-ini. Frispark. Inge Kvist. Tassa Angaju Kvisti bakki saamerlermiittaraluarami. Minik Olsvig Svendsen seeqqumini pigisaqarmat illuatungaanut nuutsinneqarsimavoq. Aajuna frisparkiliorfigineqarpoq. Markus Jensen takusinnaavarput Niels Svanemit. Markus sukkasoorujussuugami unitsikkuminaakkami taamaammat Niels Svane kingusinaarluni arsaariaraluaramiuk frispark Nagdlunguamut. Målimiit ungasialaarpoq taamaammat ilimanarpoq qeqqanooriarneqassasoq. Aajuna aamma soorlu. Dommerip mianersoqqussummik taaviga Niels Jørgen Jensen iluuteqarsimagami talu saamiata tungaaniittoq. Sungiusaasuminik tunniukkiartorpaa. Aamma ujamini piinngitsoorsimagami. Dommerip malugisimallugit. Arsarneq uninngajallarpoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nummer 11, Niels Jørgen Jensen. Minutsit qulit ingerlareerput. Tassa isertitsisoqareerpoq. Taamaattumik una unammineq nuannivissumik aallartippoq. Markus Jensen ungasigingaatsianik torrallangajaappaa aamma. Ilimagigaluarakku ungasinngaatsiartorsuummat qeqqanooriassagaa kisianni misilikkaluarpaa iluatsinngilluinnarlugulu. Markus Jensenip aajuna takusinnaavarput arsaq qanoq ammooriasaartoq. Pissanganarpoq måli iluaniissimasuuppat qanoq kinguneqarsimasinnaagaluarnersoq. Anders H. Petersen. Taappiat tungaatigut B-67-imiut arsamik ingerlatsipput. Hans Brøndersted siumukanneq. Ari Hermann. Ari Hermann periarfissarsioraluarpoq kisianni Kaltimiat, N-48-miut arsaq anisinnassuk. Qeqqanoorissallutik B-67-imiut talerpituunnganinngaanniit takanna Ari Hermann. B-67-imiut angisoortatik siuartippaat forsvarip qeqqaniittut. Aputsiarpiaq aamma Niels Svane taavalu Mika Davidsen Hans Brummerstedtilu qeqqanut utertillugit. Ari Hermann qeqqanut. Nagdlunguarmiut siulliuffigalugu aniseqqippaat. Aqqalutsiaq Pedersen Jensenip anisimmagu. B-67-imiut qeqqanooreqqissapput Ari Hermann. Takanna talerpiatungaaninngaanniit qeqqanoorissalluni. Tassa Finni pissanganassapput ukua arsartut imminnut. Assut Ari Hermann, qutsiakkut qeqqanut. Aamma. Niels Svane. Isertippaa. Niels Svane. Annikkaattu siuttoq minutsit 11 ingerlareersut, B-67-imiut ataaseqarput. Nagdlunguarmiut 48 ataaseqarput tassa malugillutik. Qutsiakkut aajuna takusinnaavarput arriitsinnerani. Avungaangaatsiaq Ari Hermannip qeqqanooramiuk taava anigisoq Niels Svanep målmandi Gabriel Petersen saniorpullu isertitsisoq. Nagdlunguarmiut Niels Svane tikissimarpiarpasinnginnamikku taamaammat periarfissamik pissarsiamik ingerlaannaq aamma. N-48-miut arsaq tioqqippaat Ange Kvist. Talerpiata tungaanut Peter Rosbach. Peter Rosbach periarfissarsiorpoq siumukanneq Simon Denisenimut arsaaffiup titarneq qeqqanut isertitseraluartoq. John Louis Broberg tungaaninngaanniit naalleramiuk frispark. Aamma Simon Dinesen sukkasuukasiugami. Lars Erik Reimer siumut qeqqanooraluni massakkut sassarterpoq Markus Jensen. Markus Jensen kisianni B-67-imiut målmandiata siulliuffigaa Lars Svanep. Johan Bistrup kingumut John Louis Brobergimut arsaaffiup qeqqa qaangerlugu Nick Petersenip, Nick Petersenip. Kaali Lund Mathiussenilu. Mika Davidsen. Talerpiata tungaani tassalu Mika Davidsenilu. Arsaq unammissuataarsutigineqarpoq. Nagdlunguarmiut arsaq tiguaat. Aamma suli. Arsaq tamaviisa qeqqani unammissutigivaat taamaammat. Naaluttorujussuuvoq. Aputsiippiukimut. Hans Brummerstedimut. Ari Hermann. Arsaaffiup qeqqani periarfissarsiorpoq. Siumukanneq sallaqattaaraluni. Aamma isertitseraluarpoq. Suli arsaq tigummivaat. John Louis Broberg. Arsaq isertitseraluarpaa målillu uniorlugit. Tassa Markus Jensenikkut Ari Hermannilu arsaleriallaqqillutillu sukkasoorujussuugamik tikilluanngikkaanni ingerlaannaq, qanoq oqassaaq periarfissanik qanillipallattaramik. Massakkut B-67-imiut ingerlatsipput Ari Hermann. Kingumut Mads Maqimut, Mads Maqimut, Hans Brummerstedimut. Qeqqanoorivoq, John Louis Brobergimut tunniuteriaraluarpaa kisianni Nagdlunguarmiut arsaq massakkut ingerlatsipput siumukanneq. Aputsiappiak. Niels Davidsen. Mika Davidsen. Mika Davidsen. Illuatungaanut. Simon Dinesen. Tunniuteriaraluarpaa kisianni ilumminik kanisaqarnani. Målspark Nagdlunguamut. Gabriel Petersen. Tassa una unammineq pikkunavissumik aallartippoq. Minutsit 12-ngunngitsut suli tamarmik isertitsereerlutik. Gabriel Petersen. Saamiata tungaaniit qummut ilummut. Arsaaffiup titarneq qaangerlugu Markus Jensenip siulliuffigaluarpaa Mika Davidsenip Hans Brummerstedip siumukanneq talerpiata tungaanut B-67-ermiut arsamik ingerlatsipput Ari Hermann avammut anisimmagu N-48-miut indkastissapput Aqqalutsiaq Pedersen Jensen arsaaffiup titarneq Allarlugu siumukanneq ilummut Simon Denisenimut, Simon Denisenip B-67-imi arsaq tiguaat Aputsiappiak siumut. Tunniuteriaraluaraat Peter Rosbachip N-48-miut niaqqunnillu siumut B-67-imi arsaq tigoqqippaat Mads Maqimut, Mads Maqimi kingumut tunniullugu Aputsiappiakkimut. Talerpiata tungaanut John Leo Broberg arsaaffiutisarneqaannarlugu siumut Nicky Petersenimut. Mika Davidsenimut, Mika Davidsenimit John Leo Broberg qeqqanooraluni sassartittoq Nick Petersenip, kisianni Gabriel Petersenip N-48-miut målmandiata sassarterfigalugu siumut arsaaffiutitarneq B-67-imi siulliuffigaat Aputsiappiakkimut. Takanna Ari Hermannimut, Mads Maqimut, Mika Davidsenimut, Niels Svanemut, Niels Svanemit John Leo Brobergimut, kingumut Aputsiappiakkimut, talerpiata tungaanut arsaaffiup ilummut qaangilarlugu kingumut tunniuppaat Niels Svane. Talerpiata tungaanut. B-67-ermiit ingerlatsipput, Ari Hermann kingumut Aputsiappiakkimut, talerpiata tungaanut Niels Svanemut, saamiata tungaanut arsaaffiup qeqqa, talerpiata tungaanut Ari Hermannimut, Johan Bistrupimut siumut kingumut ingerlateqqippaat B-67-ermiut, Johan Bistrup qeqqanooraluni. Takanna Hans Brummerstedt tungujaaluarpaa arsaq anisimammat. B-67-ermiut ilummut qeqqanoorissallutik. Naamik, målspark. Målspark. Daniel Jakobsen, linjedommerusuni atujuuvoq arsaq anisimasoq. Maanngaanniit. Gabriel Petersen, siumorissalluni piareerpoq. Tassa immikkoortoq siulleq. Minutsit 17 ingerlareerput, tamarmik naliliillutik, B-67 ataaseqartoq, N-48 ataaseqarlutik, massakkut B-67-ermiut ingerlatsipput, Ari Hermann, kingumut tunniullugu Mads Maqimut, Hans Brummerstedtimut, kingumut Aputsiappiakkimut, siumut tunniuteriaraluarlugu, N-48-miut siulliuffigaat, Simon Denisenip, siumut tunniullugu Markus Jensen sassarterpoq, kisianni Aputsiappiak siulliuffigaa Lukas Svanemut, talerpiata tungaanut Mika Davidsenimut, Mika Davidsen periarfissarsiorpoq siumut tunniussallugu Anders H. Petersenimut, siumut Johan Bistrup, saamiata tungaanut. Johan Bistrup suli arlami ingerlatsivoq, kisianni Henrik Kvistimit arsaq peerneqarpoq. Mika Davidsen siulliuffigalugu utimut Niels Svanemut, Niels Svane illuatungaanut Hans Brummerstedtimut tunniuteriaraluarlugu Hans Brummerstedtip anisimmagu. Indkast Nagdlunguamut. Siumut Simon Denisenimut. Kisianni B-67-imit siulliuffigineqarpoq. Ari Hermann, Mads Maqimut, Mads Maqi John Leo Brobergimut. Arsaaffiutitarneq nallerpaat, tassalu kingumut tunniullugu saamiata tungaanut Niels Svane, Niels Svane Johan Bistrupimut, Johan Bistrup periarfissarsiorpoq. Ari, Mads Maqimut, Mads Maqimut Hans Brummerstedtimut, talerpiata tungaanut siumukanneq Nick Petersenimut, qeqqanooraluni. Takanna qutsiakkut isernittallaarlugu ajorimmik anisippaa. Målspark Nagdlunguamut. Gabriel Petersen takanna piareersarpoq. Talerpiata tungaaninngaanniit ilummut isummitsilluni. Qutsiakkut arsaaffiutitarneq. Markus Jensen aamma periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq. Niels Svanelli arsaq siulliulluni anisippaa. Simon Dinesen, Markus Jensen iserteqqillugu aamma Lars Erik Reimer, Niels Jørgen Jensenimut aamma arsaq. Nagdlunguarmiut tigummivaat. Peter Laberth tunniullugu Niels Jørgen Jensenimut, kingumut Lars Erik Reimerimut. Siumut arpatassigaluarpoq kisianni ilimanik tunisaqarnani. Reimer annersimarpasilluni nalavoq. Aputsiappiak arsaq takanna uningaallarpoq, tassa dommeri sikrarpoq takanna. Nick Reimer arsaq pilernngunnerani arpasikkami. Takanna alakkarneqalerpoq aamma. Finni tassa una unammersuarmi pissanganassaaq taamatut. Tamarmik isertitsereerlutik N-48 aamma B-67 tassa minutsit 20 ingerlareerput. Tamarmik aallartilluavikkamik taamaammat una unammineq immaqa peqqunarnerusumik aallartinneqarsinnaasimanngikkaluarpoq aamma. Unammilluareerami tamarmik. Tassa taakku eqqartukkagut aamma Markus Jensen sukkasuukasiugami aamma. Tassuuna takutippaat N-48-miut isertitseqqaarlutik aamma B-67-ermiut tassani aamma siuarsimasut. Aamma nikeriataallaqqikkami tassuuna isertitillutillu. Tassa arsarneq aallarteqqilerpaat. Immaqa Michael Jensenip arsaq. Immaqa kastissaq ilimanarpoq tassa sikkaarami Nick Reimer. Takanna. Tamarami. Pasippoq. Massakkut. Nuanniarta minnersunerusimassanngitsoq. Tassa Nikki unammersuarnermi aamma uani takutitsilluartuugami. Isaatitsilluaqattaarami. Suu. Namminermi siullermi. Naammassippat. Nagdlunguarmiut. Nittorussunnaa. Massakkut arsamik ingerlatsipput. Arsaaffiup qeqqatitarneq Ari Hermann. Arsaaffiup John Lund Brobergimut, John Lund Broberg Offsidersimavoq Johan Bistrup. John Lund immaqa. Aniu Kvist. Utoqqasimasoq. Talerpiata tungaaniit. Ilummut isummitsalluni siumukanneq. Siakkut Markus Jensen eqqoriarlugu Niels Svanemilli. Siulliuffigaa B-67-ermiut. Johan Bistrupip siulliuffigaluaraa Simon Dinsenip N-48 kingumut tunniullugu. Arsaaffiutisarneq takanna. Anders H. Petersen. Talerpiata tungaatigut Johan Bistrupimut, Johan Bistrup suli arsamik ingerlatsivoq. Qeqqanoorlu. Arsarli angusinneqarpoq. Nagdlunguarmiullu. Aajuku frisparkissallutik piareersarput. Takanna suli Nikki Nagdlunguarmiut aniarpasippoq. Qaimataat suli iseqqinngilaq. Neriunniarta. B-67-ermiut arsaq ingerlatsivoq. John Lund Broberg kingumut tunniullugu Aputsiaq Piakkimut talerpiata tungaanut. Hans Bromestedimut kingumut tunniuteqqillugu Aputsiaq Piak. Maasimaqi, eqqatigut. John Lund Broberg periarfissarsiorlerpoq, qeqqanoorniassalluni. Kingumut arsaaffiutitarneq Aputsiaq Piakkimut, talerpiata tungaanut Niels Svanemut, arsaaffiup qeqqatitarneq Mads Maqimut, Mads Maqi Johan Bistrupimut, talerpiata tungaanut periarfissarsioraluarpoq, kisianni avammut anisimmagu ilummut isummitsissallutik målmand Kai Plant Petersenip. Saamiata tungaaniit. Gabriel Petersen. Piareerpoq. Siumukanneq. Siumut isimmitsissalluni. Nick Petersenip, B-67-ermiut siulliuffigalugu kisianni Angajik Kvistip, siumut isimmikkaa Anders H. Petersenip, arsaq tigummivaat B-67-ermiut periarfissarsiorput. Saamiata tungaanut Ari Hermann. Qeqqanooriassalluni periarfissarsiorluni aallarpoq massakkut John Lund Broberg. Arsaq tiguaat B-67-ermiut kingumut tunniullugu Niels Svanemut, arsaaffiutitarneq nallerlugu Mads Maqimut, Mads Maqi talerpiata tungaanut Hans Bromestedimut, Hans Bromested periarfissarsiorpoq siumut Johan Bistrupimut, Johan Bistrup qeqqanooriassalluni periarfissarsiulerpoq. Tassalu. Kaali Lund Mathiussenimit siulliuffigineqarluni arsaq peerneqarpoq. Nagdlunguarmiunit kastertussanngorpoq B-67. Saassussisarfimmi talerpiata tungaani Hans Bromested. Tunniussaraluartoq anisinneqarami arsaq. Peter Rosbach. Qeqqanoorujussuanngorput. Anisimmagu. Takanna Nagdlunguarmiut soorlu uku taarsiisariaqarpasittut kissassiititsipput, iseqqissinnaasimagunianngilaq seeqqumini annersimaguniarami Nick Reimer. Nagdlunguarmiut amigaatigisaqaat. Suu. Tassa unammersuarnermi soorlu Nick eqqaamaniaraat topscoreriusoq. Taamaappoq. Aputsiaq Gabrielsen piareerpoq, qeqqanoorpullu B-67-ermiut aamma isertitseqqillutillu hjørnereerlutik Anders H. Petersen. Hjørnemi. Toqqanooriaangata tikilluarsimaneq ajoramikkit Nagdlunguarmiut. Taamaalillutik aappassaa Nagdlunguarmiut hjørnermik kingorna isertitsipput, aajuna arriitsinnaaq takusinnaavarput. Anders H. Petersen iluamik tikissimaneqannginnami. Anders H. Petersen. Isertitsivoq. B-67-ermiut utoqqartaat Anders H. Petersen aamma allanut unammisartuuvoq, tassa pissanganassaaq aamma ukiormanna Nagdlunguaq taarsiivoq aniffimmi nummer 7, Nick Reimer, iserlunilu nummer Poorsinngilami. Tassa Nagdlunguarmiut paarlaapput. Nick Reimer seeqquminik annerluni anisariaqarsimavoq. Isertinneqarporlu Aputsiaq Karl Lund Gabrielsen Mathiussenip arsaq siulliuffigalugu periarfissarsiortut massakkut Ari Hermann. Frispark. Isersimavoq. Tunguuttartaalerput, uloqqaqqaaninngaanniit massakkut B-67-ermiut ilimmut qeqqanoorussallutik, frispark. Johan Bistrup. Saamiata tungaaninngaanniit arsaaffiup titarnerup nalaaninngaanniit. Saassussinerminngaanniit 2-3 meter ilummukanneq. Qeqqanooraluni. Takanna Gabriel Petersenimit tikillugu upperneqarpoq. Arsaq iutersaartoq. Aana. Inuunertussanngorput qeqqanoorussallutik B-67-ermiut talerpiata tungaaniit. Ari Hermann. Sinaanukaqqippok. Tassa tungaaninngaanniit tassa massakkut Nagdlunguarmiut paarisatik tikilluaqqissaartariaqarpaat marloriaq. Taakanngaanniit qeqqanoorunerminni isertitsinikuupput B-67-ermiut. Ari Hermann ilumoorluni massakkut isimmippaa tassa Nagdlunguarmiut. Lars Erik Reimer massakkut siulliuffigalugu niaqornallugu anisippaa. Saamiata tungaaninngaanniit Johan Bistrup ilummut qeqqanoorissalluni. Takanna. Sinaanukappoq. Minut 27. Immikkoortoq siullermik ingerlareerput. Qeqqanoorneqarpoq. Niaqumminneqarluni Nagdlunguarmiunit. Arsaq takanna suli tammeqattaarpoq Maasi Maqillu. Torrallangajaalluinnaraluarpaa iserteriarlugu målit immiulaarpai aajuna. Arriitsinnaaq takusinnaavarput Maasi Maqip. Målip tungaanut aallartikkaluarpaa arsaq uniulaarlugillu målit tassani aamma. Immaqa siusinnerusukkut Nagdlunguarmiut peerniarsarisussaassagaluarpaat arsaq. Gabriel Petersen ilummukanneq. Isummippaa massakkut Maasi Maqip arsaq siulliuffigalugu Ari Hermann talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq siumukanneq. Salloqittaarluni siumut. Hans Frommested takanna. N-48-miut arsaavammut anisimmassuk. B-67-ermiut Hans Frommested ilummut iliminut tunniuteriassallugu massakkut Ari Hermann. Nalu. Arsaq anisinneqarpoq. Anisinneqarami tassalu Aqqaluup Pedersen Jensen. Ari Hermann, qeqqanooqqissalluni piareersalerpoq. Minut kingulliit qeqqanoorisaqattaarput B-67-ermiut. Aana aamma. Uanarsilluinnangajakkaluarpoq. Kisianni porput Gabriel Petersenilu Niels Svaneluunarpoq uani arsaq pilerngunnerani. Tassa. Gabriel Petersen uani pissinnermini Niels Svane arloqqasoq tunnermini eqqorunaramiuk tunnilu taamaalilluni annerpasikkami Gabriel Petersen. Aana arriitsinnaaq takuarput. Aana uani. Isiginnaartut qinnugissavagut. Qummukujut arlallu assigisaat atussanngitsut målmandip eqqaanut tussimammat. Qujanaq. Tassa aatsaannaq aaqqissuisuninngaanniit tassa oqaatigineqarpoq. Tassa B-67-ermiut Målmandiat tassa qummoortartoqarnikuugami Naaloqqaaninngaanniit Nooqqissuani B-67-imut målmandiat eqqaani tussimammat taamatut kissaateqarput taamaasioqqunagit. Gabriel Petersen takanna suli piareeqqarpasinngilaq. Tassa immikkoortoq siulleq minutsit 30 ingerlareerput, B-67-imiut marloriarlutik N-48-miut ataasiaqasut. Massakkut takanna Inuk Kvist. Minutsit 30, minutsit 30 siulliit ingerlarataaginnavippoq una unammineq pissanganataavissormat. Aap. Straffereqqat. Lars Erik Reimerip Simon Dingesenimut, Niels Jørgen Jensenimut, talerpiata tungaanut periarfissarsiortut, Niels Svane siulliuffigivaa B-67-imiut, Niels Jørgen Jensenip. Takanna arsaq pilernguppaat, Simon Dingesen. Peter Leibert. Anders Petersenip, B-67-imiut arsaq tiguaa. Michael Davidsen, siumorlugu qutsiakkut. N-48-miut arsaq. Kaali Lund Mathiussen. Peter Rosbachillu paatsuungajakkaluaramik aamma arsaartipput. Ari Hermann, B-67-imiut arsaq tiguaat, siumut N-48-miut arsaq tioqquppaat, siumut anneq tunniuteriaraat B-67-imiut avammut anisimmassuk. Ari Hermannip frisparkiliorfigamiuk siumut isimmitsisoq. Takanna Ari Hermann dommerip Mika Egede Jensenip eqqissisarlugu oqaluffigivaa tassa. Frispark Nagdlunguamut, minutsit 37 ingerlareersut. Takanna Aqqaluuti Pedersen Jensen annersimarpasikkami piareeqqippasippoq. Arsaanneq aallartinneqaqqippoq, Peter Rosbach siumukanneq talerpiata tungaanut Anders H. Petersenip siulliuffigalugu. Niels Svane. Svane sinaanut. Mika Davidsenimut, kingumut Niels Svanemut. Niels Svane siumut periarfissarsiorpoq. Arsaaffiutitarneq Nick Petersenip tunniuteriaraluaraa Angel Kvistip N-48-miut anisimmagu. B-67-imiut saamiata tungaaninngaanniit ilummorujussuallutik arsaaffiutitarneq 5 meter. Mika Davidsen, B-67. Maasimaqi, talerpiata tungaani, siumorujoq. Johan Bistrup. N-48-miut Karl Lund Mathiussen siulliuffigaluarpaa, B-67-miut arsaq tioqqippaat. Maasimaqi. Maasimaqi. Saamiata tungaanut. Qanoq. Mika Davidsenimut qeqqanoorissalluni kisianni N-48-miut Simon Dinnesenip Angel Kvistip siulliuffigaluarpaa, takanna Simon Dinnesenip frisparkimi Mika Davidsenip frisparkertussanngorput B-67-ermiut. Mika Davidsen takanna annialaarpoq. Taanna suli nalleqqavoq, annersimarpasilluni. Qutimiut. Annerunerami Mika. Aana. Qamaqarpoq. Mik. Tassa. Kueqqip Mika. John Lou Broberg. N-48-miut tamarmik kinguarlutik. John Lou Broberg qeqqanoorissalluni saamiata tungaaninngaanniit Aputsiaq Birkimut tunniullugu kingumut talerpiata tungaanut Hans Bromestadimut, Hans Bromestad periarfissarsiorpoq. Takanna B-67-ermiut arsaq tigummivaat Anders H. Petersen. Johan Bistrup saamiata tungaaniit qeqqanooraluni. N-48-miut arsaq tigoqqippaat, Niels Jørgen Jensen siumut arsaaffiutitarneq ilummut isimmippaa, B-67-ermiut siulliuffigaat John Lou Broberg. Målmandimut Loke Svanemut. Loke Svane, talerpiata tungaanut Aputsiaq Birkimut. Siumut Hans Brobergimut takorpiap tungaani Maasimaqimut. Aqqateqqillugu Maasimaqi siumut arpatassiivoq. Ari Hermannimut. Peter Rosbachilli. Iffialu niaqummallugu anisikkumiuk. Aqqanerussanngopput. B-67 saassussarfimmi talerpiata tungaaniit. Ari Hermann. Aqqaneruartussalluni takanna sinaanukarpoq. Ulorianavissunik qeqqanoorusaaramik Ari aamma una. Sassarsinnaalluinnaalerupput. Aana suli. Arsaq. Tunniuttaqattaarpoq Markus Jensen. Arsamik siumut. Ingerlatsinialerluni. Markus Jensen. Markus Jensen. Amputallakkunaramik. Ari Hermannilu. Ari Hermann. Takanna. Johan Bistrupilu qeqqanoorussallutik. Ari Hermann qeqqanoqarpoq. Johan Bistrup. Talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanooriassalluni. Ilummut qeqqanut. Anders H. Petersenip. Målimut. Qummut qutsiakkut. Napasui. Massakkut N-48-miut ilummut isimmitsissalluni Angel Kvist. N-48-miut arsamik ingerlatsipput Mika Jensen. Massakkullu Apatsiaq Gabrielsen. Qeqqata tungaanut ingerlatsivoq aamma. Meterlu. Peter Leibhardt, Simon Dinesen-imut, Simon Dinesen. Arsaq tummarlugu orluami. Qeqqanut, Maasimaqimut, Maasimaqi. Frispark, B-67-imut, aana uani. Peter Leibhardtip, Ari Hermann. Isimmikkumiuk. Massakkut Niels Svane. Talerpiata tungaaninngaanniit siumut tunniullugu Ari Hermannimut, Ari Hermann periarfissarsiorpoq saamiata tungaaninngaanniit ilummut siumukanneq talerpiata saamiata tungaaniit Nick Petersenimut, Nick Petersen periarfissarsioraluartoq Karl Lund Mathiussenip. Arsaq assersortoorlugu anisikkumiuk. Målsparkertussanngorput ilummoorissalluni Gabriel Petersen talerpiata tungaaninngaanniit N-48. Tassa immikkoortoq 38, immikkoortoq siulleq, minutsit 38 ingerlareerput, B-67 marloriartoq, N-48-miut ataaseqassapput massakkut Lasse Erik Reimer, talerpiata tungaanut ingerlatsipput. Aputsiaq Gabrielsenimut, Aputsiaq Gabrielsen, Simon Dinsenimut, Simon Dinsenimut. Markus Jensen, tuneraluarpaa. Utaqqisoqarsimagami. Markus Jensen, utaqqisimagami takanna linjedommerisoq. Henrik Lange, naliliivoq. Frispark B-67-imut. Lukas Svane. Arsaq takanna. Aputsiaq Bech. Aputsiaq Bech, siumut Hans Brummerstedtimut, talerpiata tungaani. Siumut. Johan Bistrupimut tunniuteriaraluarlugu kisianni avammut anisimmassuk N-48-miut. Ilummut naleriussallutik takanna. Aqqalutsiaq Pedersen Jensen siumut B-67-imiut ajatsimmat frispark. N-48-miut. Lars Erik Reimer. Talerpiata tungaaninngaanniit. Naamik. Aqqalutsiaq Pedersen Jensen siumukanneq. Anders H. Petersenip B-67-imiut massakkut B-67 Karl Lund Mathiussenip. Assersuuteqqa Markus Hansenimut periarfissarsioraluartut Aputsiaat siulliuffigalugu kingumut Peter Rosbachip N-48-miut anisimmassuk B-67-imiut ilumut naleriussallutik takanna Hans Brummerstedt. Siumut Nagdlunguaq arsamik isernitsipput. B-67 siulliuffigalugu Aputsiaq Birk målmandiminnut Looqi Svanimut, Looqi Svanip Niels Svanimut, Niels Svane siumut Maasimaqimut, Maasimaqi siumut arsamik ingerlatsivoq. Anders H. Petersen tunivaa qeqqata tungaaniittoq. Iserteqqillugu John Lund Brobergimut. Niels Svane, talerpiata tungaanut Aputsiaq Birkimut. Aputsiaq Birk John Lundimut, John Lund Hans Brummerstedtimut, Hans iserteqqillugu Aputsiamut, Aputsiaq Birk siumut. Van Bistrupimut tunniuteriaraluarpaa N-48-miut siulliuffigalugit Simon Dinesen kingumut tunniullugu avammut anisittoramikkit N-48-miut massakkut B-67-imiut ilummooralutik John Johan Bistrupip Simon Dinesenip anisissimammat frispark B-67-imiunut John Lund Johan Bistrup, aamma takanna suoqartoruna. Arsaq attorneqarami. Arriitsinnaarneq takuarput. Nittaavigineqarpoq aamma takanna Malmö. Aqqaluuti. Aqqaluuti Pedersen Jensen. Nittaavigineqarpoq, nittaavigineqarpoq nummer 18, Aqqaluuti Pedersen Jensen. Tassa minutsit 42 immikkoortoq siulleq ingerlareerpoq B-67 marloriarlugu N-48 ataaseqasoq. Qeqqanoorissalluni ilummut takanna B-67-ermiut. Ari Hermann. Periarfissorujussuanngikkaluarpoq Nagdlunguarmiut. Peerluanngitsoormikku. Johan Bistrup aamma qeqqanoorissalluni. Tamaasa. Saamiata tungaaninngaanniit. Målit uniulaannguaannarlugit arsaq animmat qeqqanoorissanngorpoq. Johan Bistrup. Qutsiakkut qeqqanut aammalu tassa. Anders H. Petersen aamma. Sallarsimavoq taanna. Aamma taasaqarsimavoq. Taasaqarsimavoq. Inuussaat Guldboltimik taasartagaanni isertitsigigaarput. B-67-ermiut. Nagdlunguarmiut frisparkilerput Anne Kvist. Aana arriitsinnaarneq takusinnaavarput. Maa, taasoqarsimammat. Taakku eqqartortussaassavaat Nagdlunguarmiut muminnerminni. Peter Rosbach. Arsaaffiup qeqqanut talerpiata tungaanut Anne Markus Jensenimut, Markus Jensen periarfissarsiorpoq siumukanneq. Aammalu iserteriaraluarlugu soorunnerlulluuli. Måli uniorpai, ingerlallualaavikkaluarpoq aasiit Markus Jensen. Inuit arlallit qaangiariarlugit. Uani eqqornerlulaaramiuk iserteriarnerani. B-67-ermiut ilummut isummitsalluni Looqi Svane. Talerpiata tungaaninngaanniit Qummukkutsiakkut arsaaffiutisarneq. N-48-miut siulliuffigaat Simon Dinesen, Niels Jørgen Jensen, Markus Jensen. Iserteqqillugu Simon Dinesenimut, Simon Dinesen sinaanut, arsamik ingerlatsilluni. B-67-ermiunit marlunnik tikissimaneqarpoq. Peter Leibhardt, talerpiata tungaani. Markus Jensenimut, Peter Leibhardtimut iserteqqillugu talerpiata tungaani, qeqqanoorneqarpoq, Aputsiaq Birkimilli. Tassa. Siulliuffigineqarpoq. Immikkoortoq siulleq 5 minutsini marlunnik ilaneqarpoq. Unammineq tassa. Massakkut Anne Kvist, Simon Dinesen, periarfissarsioraluarpoq siumut tunniuterissallugu, B-67-ermiut saamiata tungaanut Mika Davidsen, Niels Jørgen Jensenip N-48-miut Simon Dinesenip talerpiata tungaanut kingumut Anne Kvistimut, Anne Kvist siumukanneq Simon Dinesenimut. Takanna B-67-ermiut arsativaat saamiata tungaani John Lund Broberg. John Lund assamminik attoramiuk. Lars Erik Reimer. Takanna naamik Anne Kvist. Tappavaniartussanngorpasippoq. Tassa dommeri ilassutaa 2 minutsinik ilaanneqarput. Minutsit suli marluk. Angel Kvist. Qutsiakkut siumut. Siutersinik Mika Davidsen. Markus Jensen. Qeqqata tungaani arsamik ingerlatsivoq. Siutersinik. Siunersaassussagaannaat. Isimmeqarsimagami John Lou Broberg. Mika Jensen aana takusinnaavarput Markus Jensenip. John Lou Broberg. Allarnialersoq. Masukkamiuk. Takanna Aputsiaq Bech. Ilinnut. Ilinnut tunniussariassalluni siumukanneq. Qeqqanoralu Anders H. Petersenimut tunniuteriaraluarpoq Karl Lund Mathæussen siullerffigalugu N-48-miut massakkut siumut arsaq ingerlatseriarput kisianni avammut anisinneqarmat B-67-imiut indkastissapput arsaaffigitarneq. 5 meterit. Mika Davidsen. Tassa umingajalerput. Kingumut. Niels Svanemut, Niels Svanemut, kingumut Aputsiaq Bechimut, talerpiata tungaanut arsaaffiup qeqqa. Titarneq. Taamik Aputsiaq Bechimut. Sekundit marlunnaarput immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Hans Thomas siumut Johan Bistrupimut. Ari Hermann. Qeqqanoralu Anders Johan Bistrupimut, John Lou Broberg kingumut B-67 arsaq ingerlappaat. Bent Maqi. John Lou Broberg. Mads Maqi. Mads Maqi. Mika Davidsen. Talerpimmut kingumut, talerpiata tungaanut Aputsiaq Bechimut, siumut. Ilinnut tunniuteriaraluarlugu Angel Kvistip N-48-miut siullerffigalugu siumut Lars Erik Reimer kingumut tunniullugu ilinnut. Immikkoortoq siulleq. B-67 marloriaqqalluni. Nallunnguaq ataaseqasoq. Minutsit 11 siulliit tamarmik ataaseqarlutik. Taamaalillutik maliikkaluarput kisianni B-67 ataaseqaqqipput siuarlutillu. Taamaalilluni pissanganassaaq muminnermi qanoq oqaloqatigereerpata. Isumaqatigiikkumaarnersut. Tassa Finni taakkua uku finaali assorsuaq pissanganartumik aallartikkaluarpoq tassa. Suu, naligiittorujussuullutik aallartipput taamaammat Nallunnguarmiut tupaqqalaaramik siukaat ajoquserluni animmat, suu, imminnut nassaaqinnialaaramik kisianni soorluuna minutsini kingullerni immikkoortup siullermi malinnaaqqinnerulersut unamminermi. Tassami unammersuarnermi Nick Reimer arfineq-marlunut isertitsinerpaagallartutut inissisimagaluarpoq, tassa taamaasilluni arsarnermi uani unammersuarnermi sunniuteqarluartupilussuuvoq N-48-minngaanniit aamma. Suu, tassa massakkut sivikitsunnguamik unikkallalaarluta apersuimaarpugut assigiinngitsunik. Maanngaanniit mikrofoni nipaarutsikkallarlugu erniinnaq uteqqikkumaarpugut.